Witajcie, z tej strony Krystal. W dzisiejszym odcinku unboxing, test i recenzja klawiatury od XPG, a dokładnie model Summoner Mini. Zapraszam do oglądania. Pudełko wygląda w ten sposób. Mamy tutaj informacje o zastosowanych przełącznikach. Ja mam akurat wersję z niebieskimi. A temu jest dołączony kabel USB-C do niej. Jest to klawiatura w wymiarze 60%, także dosyć mała. Odpakujmy ją sobie. Mamy tutaj instrukcję obsługi. I oto jest nasza klawiaturka. Wygląda dość ładnie. Wykonanie jest dobre. Jest dość wytrzymała. Nie jest to chiński tandetny plastik, lecz dość dobrej jakości. Zaraz sobie ją podłączymy. W pudełku mamy jeszcze kabel USB-A na USB-C do naszej klawiatury. Zdejmiemy sobie jednego keycapa. I jak widać, jest to klawiatura na przełącznikach niebieskich moja. Dość charakterystyczny dźwięk, czyli dość głośny, przypominający maszynę do pisania. Ale jest on przyjemny. Podłączymy sobie ją właśnie dołączonym kabelkiem USB typu C. O, już widać, klawiatura się rozświetliła. Dość ładnie to wygląda. O, można sobie ją oczywiście przyciemnić, rozjaśnić, zmienić też tryby podświetlenia na mryganie. Można je spowolnić, przyspieszyć także. Zobaczymy pokrótce, jakie są tu tryby. No jak widać, tych trybów jest tu całkiem sporo, co jest dość zadziwiające. O. Podświetlenie jest bardzo estetyczne. Jak widać, każdy klawisz jest osobno podświetlany. Zresztą sobie zobaczymy zaraz, jak to wygląda. O, widać, że tu nad przełącznikiem są osobne diody, które świecą. Kolory podświetlenia tej klawiatury, jak widać, są podzielone na kilka sekcji. Sekcja żółta, czerwona, fioletowa, niebieska i taka różowo-pomarańczowa, bardziej przypominająca róż. Ogólnie ładnie to wygląda. Sobie zrobimy teraz test dźwięku, który słychać. No, jak widać, jest to dźwięk bardzo przyjemny. Mi osobiście się podoba. Jak już pewnie zauważyliście, nie ma tutaj klawiszy F funkcyjnych. No, otóż są one ukryte pod na przykład jedynką, dwójką. I żeby kliknąć na przykład F4, trzeba użyć przycisku Fn, F4.
Jakby się chciał wyjść z jakiejś aplikacji, to Alt, Fn, F4. No jest to niestety bardziej skomplikowane, ale klawiatura ogólnie zajmuje bardzo mało miejsca na biurku, co jest fajne. Można zablokować też klawisz Windows. Wyłączyć podświetlenie też się jakoś da. Ogólnie klawiaturka fajna.